Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, akhir-akhir ini sering kita dengar dengan virus corona, yang satu lagi namanya Omikron. Kemarin teman saya juga terkena gejala-gejalanya, katanya sakit kepala, badannya hangat-hangat, terus sakit kepala. Nah, ini beberapa hari ini saya juga merasakan dari tadi malam merasakan sakit kepala, meriang, batuk, dahak. Nah, dan saya menyuruh anak saya untuk membeli susu bengko sama campur kopi. Lalu saya buat yang panas sekali. Lalu saya minum, alhamdulillah batuk saya juga enak dan sekarang sudah agak lega. Terus banyak istirahat. Terus kalau minum obat juga nggak bisa. Karena saya juga sudah mencoba istirahat yang banyak, dipijitin supaya refreshing sedikit biar cepat sembuh. Itu tips yang saya berikan kepada teman-teman. Jangan lupa dicoba dan semoga kita sehat selalu, amin. Jangan lupa di subscribe dan like and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.